¿Qué pasa, amantes de los fierros? Bienvenidos a Lift Race, el lugar indicado para todos aquellos que sueñan con dar vida a sus fierros olvidados, dañados, oxidados. Hoy, en nuestro primer video, te llevaremos a través de una fascinante y emocionante aventura de restauración. Comencemos. Como lo han podido ver, para el día de hoy tenemos una Kawasaki Ninja 300. En esta oportunidad daremos vida a su motor, el cual está infectado con el virus de las Kawasaki Ninja 300 y sus cigüeñales de obsolescencia programada. Como todo en esta vida, este motor también tiene su final. Vamos a desmontarlo, abrirlo y primero revisar sus componentes para generar un diagnóstico. Simultáneamente realizaremos un trabajo de branding personalizado, detallado y restauración a sus piezas más afectadas. No se despeguen de la pantalla para que vean el proceso y el resultado final de este gran proyecto de Kawasaki Ninja 300 en nuestro canal Lift Race. Comenzamos con la limpieza y organización de los componentes que estamos desmontando. Luego de estar limpios podemos empezar un diagnóstico, aunque en este caso pudimos evidenciar antes de desarmar por completo una falla en la biela y en el casquete, también en el cigüeñal. Como dicen por ahí, se casqueteó este motor. Encontramos un casquete completamente fundido, su metal en los componentes como las bielas y cigüeñal, una biela comida por la fricción entre casquete y biela y un cigüeñal rayado y comido por esta misma. Este arreglo no es sencillo. Esto es lo que se llama una reparación completa. Recordemos que el desmontar los pistones de los cilindros nos obliga a cambiar anillos, y al quitar la culata con el cilindro del bloque nos obliga a cambiar empaques. Ahora, dado la falla, nos lleva a tener que reparar cigüeñal, biela y conseguir los casquetes en la medida necesaria. Esto si el cigüeñal y la biela se dejan reparar. Si no, o en dado caso, debemos de comprarlo. No es económico ni fácil de conseguir. Realmente este es el pecado de las Kawasaki Ninja 300. Creo que ya no es algo tan sencillo como le esperaba. Ahora debemos entrar en un mundo algo complejo y desconocido. Vamos a ver si se puede reparar o debemos conseguirlo totalmente nuevo. Entonces, mira, ¿qué pensó? Bueno, yo pienso sacarle la medida bien con el micrómetro, pillar que sea más exacto. Y si ya está muy ese cigüeñal, Baila. pues si aguanta la casqueta, aguanta meterla porque ya está desarmado. Y si es que comprar el cigüeñal para que siga con esa tipo de enfermedad, Baila. eso es una gonorrea, esa enfermedad, esas Kawasaki por cigüeñal. Pues que siempre fue por eso, ¿no? Le da exactamente el 29. Pues supuestamente eso tendría que darse en casquetear. Muchachos, les recomiendo usar 100% repuestos originales que tengan un distribuidor de calidad certificado por Kawasaki, algo autorizado por Kawasaki. Se lo recomiendo 100%. Muchachos, les voy a ir comentando qué pasó, cuál fue el diagnóstico del cigüeñal y qué hicimos para solucionarlo. Entonces, se había casqueteado, se desgastó uno de los casquetes de una de las bielas. Una de las bielas también falló, se comió también. Entonces, ¿qué se hizo? Se rectificó lo que es cigüeñal, se rectificó biela y se hicieron casquetes. Se fabricaron casquetes de bancada y se fabricaron casquetes de biela de una vez. Ahora, muchos dicen que cuando pasa esto en estas Kawasaki es obligatorio comprar lo que es el cigüeñal. Los que estén embolatados con este problema, los que estén embalados hoy con su Ninja 300 y mejor dicho no tengan lo que son los 3.500 o los 4 millones para el cigüeñal, pues me avisan que ahí yo les tengo el mago para la vaina. Igualmente, si no tienen también su distribuidor de repuestos Kawasaki autorizados, me avisan, les recomiendo uno también. Mejor dicho, si me voy a equivocar, es el mejor aquí en Bogotá. Les recomiendo tener muy en cuenta los torques. Recuerden siempre con el manual del fabricante, si lo necesitan me avisan y se los envío. Tengan presente la línea de lubricación en la zona que va detrás de uno de los piñones, tengan en cuenta eso al momento del armado. También revisen muy bien cada una de las roscas, tornillos y cada detalle, así sea mínimo intenten repararlo de una vez. No olviden rectificar la culata y de una vez calibrarla. Rectificarla me refiero a darle planitud y calibrar sus válvulas. Háganle pruebas de vacío y si es necesario calibren válvulas para que a la hora del armado les prenda muy fácilmente. Este video no es tan específicamente en el paso a paso, son más tips muy claves que van enfocados a la restauración de varios vehículos que van a ir apreciando ustedes en el canal.
Esto es algo muy rápido, aunque les dejo cosas muy específicas y datos muy clave. Los que ya repararon una de estas y saben el gallo que es conseguir un cigüeñal o repararlo. Muchos han tenido que venderla por partes porque es complejo, demasiado complejo. Llegó el momento de probar todas estas semanas el trabajo duro. Vamos a ver. Primer estartazo, ustedes serán testigos. Vida, señores, tenemos vida en esta Kawasaki Ninja. La hemos revivido de la muerte. Un proceso muy arduo, complejo, difícil. Muy contento, muy feliz de que haya salido todo muy bien. Los voy a llevar para que la escuchen más de cerca. No hay humo, el motor suena bien, se escucha pareja. Prendió, muchachos. Hora de irnos con la parte visual. Hora de empezar con su grab, con sus calcomanías. Valió cada minuto, cada instante. Ha quedado, es hora de su brandeado y una restauración de piezas que tiene como en mal estado. Toca una sincronizadita y sale. Ha quedado. Y recuerden, si este video les ha gustado y llegaron a este punto, sigan el canal y activen la campanita de notificaciones. En el próximo video les adelanto un pequeño spoiler, va por el lado de GDM.